Voilà. Déjà commence à signaler, ils commencent à signaler déjà le live, c'est incroyable. Là, ils sont en train de, voilà, de signaler le live. Si vous mettez pas les cœurs, ça va se couper tout de suite. Voilà. Vous savez, c'est des voyous. C'est des gens qui n'aiment pas la vérité. Donc nous, nous sommes là pour les rappeler tous les jours que c'est des poltrons, c'est des voyous, c'est des criminels. Donc ça, ils ne vont pas, comment dirais-je, ils ne vont pas arrêter cela parce qu'il y a beaucoup d'activistes qui ne sont pas avec le CNRD. Donc voilà. Regardez l'activiste là, comment il s'appelle ? Saifon. Saifon, voilà le chanteur Saifon. Saifon Baldé, qui avait continué, qui avait fait jusque-là sa musique sans propagande. Un artiste qui avait respecté ses valeurs. Un artiste qui avait fait vraiment la musique comme il se doit. Voilà. Sans se prostituer. Donc là, aujourd'hui, maintenant, Saifon est avec le CNRD aussi. Ça, tous les artistes pro-CNRD, c'est des prostituées. Voilà, ça, il ne faut pas tourner autour du pot. Voilà. Parce que Mamadi Doumbouya, c'est pas un président de la République. Et vous, vous l'appelez président de la République. Qui a voté Mamadi Doumbouya ? Qui est parti voter Mamadi Doumbouya ? Et ce qui est malheureux, c'est qu'au temps d'Alpha Condé, c'est vous qui disiez encore la même chose, président de la République. Donc maintenant, en ce moment maintenant, si vous dites Mamadi Doumbouya président, comment vous qualifiez Alpha Condé alors ? Comment vous qualifiez Alpha Condé si vous dites Mamadi Doumbouya président de la République ? Donc ça veut dire que Alpha Condé n'était pas votre président. Donc ça veut dire que la malhonnêteté, là, la prostitution que vous êtes en train de faire en Guinée, vous pensez que ça c'est la politique, que chacun peut faire son choix. Non, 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 c'est pas de la politique ça. C'est de la prostitution pro max. C'est ça. Donc voilà, nous, on vous dit carrément que vous êtes des prostituées. Parce que personne ne doit soutenir un régime criminel, un régime illégitime, surtout quand on est artiste. Hein ? Vous avez vu, non ? Ils sont en train de signaler le live. Voilà. Ils sont en train de signaler le live. Je vous demande de mettre les cœurs, s'il vous plaît. Mettez les cœurs. Ça ne vous coûte rien. Mettez les cœurs, on va continuer. Il ne faut pas aussi, même sur le terrain là aussi, ils vont vous gagner quand même. Même sur votre page, là où vous aimez, vous êtes sur Ilo et la diaspora africaine. Mettez les cœurs, s'il vous plaît, on va continuer le live. Ou bien on arrête. Donc voilà. Moi, je dis bien que les soutiens de Mamadi Doumbouya, les artistes qui soutiennent Mamadi Doumbouya, c'est des artistes prostitués, pro max. Voilà. C'est ça la vérité. Parce que aujourd'hui, eux tous, ils savent que Mamadi Doumbouya, il a pris des armes, il a tué des gens pour prendre le pouvoir. Et il s'est engagé avec des chartes qu'il a rédigées, avec un serment qu'il a prêté. Il a juré sur le Bible et le Coran. Et maintenant, il est en train de nous trahir tous. Devant nos yeux. Ceux qui se rallient à lui, c'est des prostituées. Parce qu'ils ont oublié toutes nos valeurs. Ils ont oublié tout ce qui nous coûte cher. Donc c'est pour cela, nous, on dit, on reste ferme à notre position. Mamadi Doumbouya, on l'a soutenu jusqu'à là où il fallait le soutenir. Voilà. Donc, moi, j'ai des vidéos où j'ai soutenu Mamadi Doumbouya. Les abonnés, vous qui me suivez, vous savez très bien que moi, j'ai soutenu Mamadi Doumbouya. Mais c'est dans la vérité que je l'ai soutenu. C'est quand il a promis, il s'est engagé pour la nation, il s'est engagé vraiment pour que la Guinée puisse changer. Là, je l'ai soutenu. Là, actuellement, Mamadi Doumbouya s'est engagé pour la démagogie. Regardez, il veut qu'on parle de lui partout. Les chanteurs, les artistes qu'il a donné de l'argent, que Moussa Moïse a regroupé pour donner de l'argent. Mamadi Doumbouya, il est au courant de ça. Pourquoi ? Pour que tout le monde chante le nom de Mamadi Doumbouya. On organise des concerts pour parler de Mamadi Doumbouya. Partout. On organise des matchs de football pour qu'on parle de Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, tu te trompes. Si tu gaspilles l'argent pour la démagogie, pour faire la fête, ça, c'est pas comme ça on dirige un pays. Un pays ne se gouverne pas par la démagogie. Mamadi Doumbouya, ce que tu es en train de faire, moi, avec un quart de ce budget-là, je peux mobiliser plus que ce que tu as mobilisé. Avec un quart du budget, de l'argent que vous êtes en train de gaspiller, moi, Ilo et la diaspora africaine, je peux mobiliser plus que ça. Donc, tu es en train de te tromper, Mamadi Doumbouya. Le boucher de Conakry. Nous, on t'a dit, ça ne marchera pas. Il faut savoir que ça ne marchera pas. Donc, c'est pour cela, tous les artistes vont finir avec ton régime. Les artistes qui soutiennent Mamadi Doumbouya, après Mamadi Doumbouya, ils n'ont rien à dire. Est-ce que vous pensez que si vous voyez les artistes là faire ce qu'ils sont en train de faire actuellement là, c'est parce qu'ils sont protégés par le régime ? Mais après le régime de Mamadi Doumbouya, qu'est-ce que vous avez à offrir ? Qu'est-ce que vous avez à offrir ? Vous allez nous dire quoi ? Vous allez chanter quoi ? En chinois ? Après Mamadi Doumbouya, vous allez chanter en chinois ? Mais attendez, attendez, attendez. Vous êtes foutus à jamais. Vous êtes foutus à jamais. Donc, ce que moi je vais dire ici, c'est que la démagogie qu'ils sont en train d'organiser pour Mamadi Doumbouya, ça c'est une honte nationale. Nous, nous avons honte aujourd'hui d'être Guinéens. Voilà. Mamadi Doumbouya, tout ce qui nous déshonore, il est dedans. Aujourd'hui, il a pris de l'argent, il a donné à Oussou Falima pour déstabiliser l'UFDG. Oussou Falima a eu un groupe comme les Lamarana Petit. Pourquoi ? Pour se foutre de nous. Lamarana Petit, si c'est pas le système-là, si c'est pas le régime-là, est-ce que lui peut oser parler ? Est-ce que lui peut oser parler ? Oussou Falima, si c'est pas le système-là, le régime-là qui lui protège, est-ce qu'il peut oser parler de l'UFDG ? Nous, on sait que vous êtes protégés par Mamadi Doumbouya. Mais on vous dit carrément que ça va finir. Le régime de Mamadi Doumbouya, ça va finir. Et quand ça va finir, c'est fini pour vous. Parce que vous n'avez plus rien à nous proposer. Vous n'avez plus rien à nous dire. C'est-à-dire, vous n'avez aucun argument après le régime de Doumbouya. Parce que moi, je vous ai toujours rappelé, le régime de Doumbouya n'est pas comparable au régime d'Alpha Condé. Le régime de Doumbouya n'est pas comparable au régime de Lansana Conté. Le régime de Doumbouya n'est pas comparable au régime de Dadis Camara. Le régime de Doumbouya n'est pas comparable au régime de Sékouba Konaté. N'en parlons pas pour Alpha Condé. Ce n'est pas comparable. Ce n'est pas comparable. Voilà. Donc, voilà. Aujourd'hui, Mamadi Doumbouya, il est entouré de démagogues. Vous avez vu l'autre jour à son arrivée, comment il est reçu par des activistes marmailleurs comme Camille Makosso. Vous avez vu comment il est reçu ? C'est-à-dire comment il a le temps d'écouter des marmailleurs. Ça veut dire quoi ? Ça, c'est une honte pour notre pays. C'est une honte pour notre pays. Que soi-disant le président de la République de Guinée, comme vous, vous le nommez président de la République de Guinée, vous, vous acceptez que votre président soit lui qui est attendu par des marmailleurs, lui qui négocie avec des marmailleurs, lui qui invite des marmailleurs, des gens qui n'ont rien à foutre avec la politique. Normalement, dans les conditions normales, les Camille Makosso, ils n'ont rien à foutre au palais. Ils n'ont rien à foutre avec le président. Mais là, comme on vous a dit, nous, nous ne reconnaissons pas le boucher de Conakry. C'est pour cela, pour nous, c'est pas un président de la République. En Guinée, le dernier président de la République, c'est Alpha Condé. Depuis qu'il est parti, il n'y a pas de président en Guinée. Donc, Mamadi Doumbouya, il a été président de la transition jusqu'à le 31 décembre 2024. Depuis le 31 décembre 2024, il n'y a pas de président en Guinée. Donc, légitimité zéro. Vous n'avez aucune légitimité. Donc aujourd'hui, vous avez des prisonniers que vous avez mis là-bas, comme Aliou Bah. Vous avez des prisonniers politiques qui sont là-bas, illégitimement, illégalement, parce qu'aujourd'hui, tous les anciens dignitaires qui sont en prison, c'est-à-dire, ils n'ont rien à foutre là-bas. Ils doivent être tous libérés. Pourquoi ? Parce que Ils ne sont pas jugés dans les normes. Et comment dirais, les procès que vous avez faits contre eux, ce n'est pas légitime parce que c'est à votre guise. Donc les Guinéens ne veulent pas de l'injustice. Donc voilà, nous, nous voulons vraiment que tous les prisonniers politiques soient libérés. Nous voulons que Aliou Ba soit libéré. Nous voulons que Foniké Mengué Billo-Ba soit libéré. Nous voulons que Habib Marouane Camara soit libéré. Nous voulons que tous les anciens dignitaires soient libérés parce que c'est de l'injustice totale. Voilà. Donc, gouvernement, il y aura une autre transition qui sera plus courte et qui pourra vraiment organiser des élections dans des brefs délais. Voilà. Si maintenant vous, vous pensez que Mamadi Doumbouya ne va pas partir, vous vous trompez. Donc nous allons parler du recensement, mes chers compatriotes. Un échec total. Le recensement a été un échec total. J'ai reçu des informations partout. Il y a des pays où, au début, ils acceptaient pas les cartes consulaires. Aujourd'hui, on les dit avec les cartes consulaires, ils peuvent. Parce que je ne sais pas si c'est Morissanda Kouyaté, je ne sais pas c'est qui qui a changé. Et maintenant, ils ont dit, voilà, vous pouvez. Et il y a d'autres pays, ils refusent encore les cartes consulaires. Et pourtant, d'autres, ils acceptent maintenant. Pour vous dire que c'est un désastre, le recensement guinéen, c'est un désastre. Sinon, ce qui doit se passer dans n'importe quel pays, ça doit être la même chose dans tous les pays. Mais vous avez un pays où on vous dit, ici, on peut se recenser avec la carte consulaire, et dans d'autres pays, on vous dit, c'est pas possible. Donc, ça veut dire, c'est comme si on parle de deux pays différents, alors que c'est le même pays. Donc, moi, la honte que ce régime-là nous a produit depuis qu'ils sont là, sincèrement, ça n'a pas de nom. Ça n'a pas de nom. C'est-à-dire, ils ne savent même pas comment gérer un quartier. Et c'est eux qui sont en train de gérer le pays. Vous avez vu ? Les Morissanda Kouyaté, qu'est-ce qu'ils connaissent ? Morissanda Kouyaté avait dit, Morissanda Kouyaté, une fois il est venu ici à Paris, il a dit devant les Guinéens qu'à partir de maintenant, tout Guinéen rapatrié à partir de la France ici, il rapatriera un Français de la Guinée. C'est-à-dire, si les Français rapatrient un Guinéen, lui aussi il va rapatrier un Français. C'est ça Morissanda Kouyaté avait dit ici aux Guinéens. Imaginez-vous, hein. Pour vous dire que nous avons des poltrons au pouvoir. Nous avons des gens qui ne connaissent rien au pouvoir. Donc, il faut que les Guinéens libèrent leurs esprits, réfléchissent et sachent que vraiment, on ne peut pas gouverner comme ça un pays. Voilà. Donc, pour finir, mes chers compatriotes, je vais vous parler un peu en pulaar. Voilà. Haray musiɓɓe an, accee hakke. Mi yewtan ɗo seeɗa e pulaar. Haray ko concernant o ɗuma, honno wiyantee lan, o congrès meɗen. Congrès UFDG. Donc, haray no woodi yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa nii, hiɓe iwtiri ɓaawo Usu Falima, hiɓe faalaa jiiɓude. Hiɓe faalaa organisagol wo fii jiiɓugol congrès UFDG o. Ɗum ɗon non dénonçaama. Aduna Allah on fof hollitaama wondema Mamadi Doumbouya no yoɓi mbuuɗi, no jonni ministre porte-parole makko on, ɗum ko Usu Falima, hiɓe haldi fotti ko ma UFDG éliminé complètement. UFDG non, ko ɓe faalaa ko éliminugol UFDG, ɓe reconnaissa mouvement réformateur. Ko ɗum ɓe faalaa. Voilà. No woodi conflit ji buy meeɗuɗi waɗude hakkunde parti ji politique. Ɓe change innde ɗen, ɓe jonna ɗum ɗa, ɓe waɗa vice versa. Mi haalanay on huunde wootere, onon miijiiɓe ɗum ɓen. Wallaahi on tardinii hoore mon. Wallaahi on eɓɓii ko gasataa. Kala eɓɓuɗo eliminugol UFDG, o eɓɓii ko gasataa. Wi'mi on, si tawii hawrii on faalaama yo Lagine, yo Lagine fettu. Si on faalaama yo Lagine fettu, innee hannde kadi UFDG n'existe plus. Innee hannde kadi Cellou, c'est terminé pour lui, on élimine mo. Wallahi haray onon on, wallahi haray mi hoolike on ko a hiɗon suusi reedu fes. Si tawii hawri onon on waɗii ɗum ɗon, on innii hiɗon faalaa waɗde laamu mon ngun Lagine, haray mi anndi onon on sincèrement hiɗon suusi reedu quoi. Haray ko mina tawon ko yo on wakkilo. Si tawii ko ɗum ɗon eɓɓuɗon, wakkilee. Hinaa menace, hinaa menace. Ko parce que min hilan anndi kon ko eɓɓaa ɗon kon hinaa ko gasata. Min hilan anndi ɗum ɗon. Ko honno non anndinimmi ɗum? Ko parce que ko mi banu Aadama. Ko parce que min hilan anndi ko mi yiɗi kon, hilan anndi ko mi faalaa kon, hilan anndi kadi ko jamaa on faalaa kon. Jamaa on lanndaaki goɗɗo ko hombo duwaa hiɗude. Jamaa on lanndaaki goɗɗo ko hombo duwaa jokkude. Jamaa on hinaa finkaari jokkinta ɓe mo ɓe hiɗaa jokkude. C'est-à-dire, CNRD alaa arme wawɗo changude, c'est-à-dire mentalité, on faami, état d'esprit militant ɓe, sympathisant de l'UFDG. CNRD alaa ɗen doole. Ɗum ɗon non, ko on anndi ko hombo jogii ɗen doole ɗon, ko Alla Joomiraaɗo on. Ko Alla pet jogii ngal polgal ɗon. C'est-à-dire ko Alla pet waawi wiide, ɗum ɗo ko han ɗo haaɗi, ɗum ɗo lanni. C'est terminé. Ko Alla tun Joomiraaɗo on waawi ɗum ɗon. CNRD, ɓe waawataa daalude. C'est pas possible. Onon jokkuɓe Usuf Fali maɓɓe fof, on falji. Wallahi on falji. Mi inni on, mi waajike on, mi inni on yiltee ɓaawo Usuf Falima. Usuf Falima ko waawi ko naadugol on e problème. Wallahi on fof mooɗon on naati e problème. Parce que kala sikkuɗo wondema waaway empêchude UFDG progressugol, on tigi won. Parce que Kaydiiri waawataa suspendude UFDG. Parce que régime illégitime waawataa suspendude UFDG. Parce que Mamadi Doumbouya ko accanaaɗo sabu honɗum? Sabu otage. Mamadi Doumbouya ko ƴettuɗo leydi ndin en otage, ko ɗum o accanaa. Mamadi Doumbouya ko doole njaggu woni laamorde. On faami? Awa non njaggu ngun non no mari limite, limite no woodi. Ko ɗum mi woni on faalaa on anndinde ɗo. Limite no woodi e njaggu. Anndi no woodi ko yahata, sa hewtii ɗon, hannde kadi ko mayde ma nden ɓuranay ma. On faami ko mi inni kon? C'est-à-dire, awa non, UFDG ko yo on faamu. On alaa arme. On alaa bulldozer. On alaa missile wawɗo empêchugol militant ɓe sympathisant de l'UFDG hiɗugol Cellou Dalein. On alaa on. C'est-à-dire, hinaa fii wondema goɗɗo forsa, hinaa fii wondema goɗɗo waɗa karama ko fii hiɗugol Cellou. C'est-à-dire, Cellou ko haanaaɗo hiɗeede, Cellou ko haanaaɗo jokkeede, Cellou ko haanaaɗo encourageede, Cellou ko haanaaɗo souteneede. Usuf Falima ko haanaaɗo buyneede, Usuf Falima ko haanaaɗo weccineede, Usuf Falima ko haanaaɗo itteede e nder ɗuma, e nder scène politique Guinée on. Usuf Falima, gooto duwaaka mo jokkude. Kala kadi jokkondirɗo e Usuf Falima ko haanaaɗo bu'ineede. Parce que ko yawre e bewre ɓe woni e hollude Lagine. Yawre e bewre. Est-ce qu'on faami? Donc, ɗum waɗi si mi inni, on alaa missile, on alaa kural, on alaa arme, on alaa force spéciale wawɗo arde itta mentalité militant et sympathisant de l'UFDG. Kaydiiri MATD on waawataa suspendude UFDG. Min justice Lagine on waawataa suspendude UFDG. Ko mi woni on wolande ɗo kon, c'est ça la réalité. On faami? Si tawii wondema on sikkii wondema on tippay e fenaande, bonniton goonga, wallahi, vous vous trompez. Vous vous trompez. Parce que so nanii UFDG, parti UFDG on, wala parti goonga. Si tawii non ko fenaande nden faalaɗon ƴettude, ko Usuf Falima rondii kon, ƴetton ɗun innon aran on ukkay e nder parti on, ɗun ko fenaande non. Usuf Falima, mais pour amen, c'est comme ça, c'est parti. Lanni, c'est terminé. C'est terminé. Usuf Alima, c'est terminé. Jooni non, onon jokkondirɓe e makko ɓen fow, mi anndinay on ɗoo, maron moƴƴa maandito ɗon. On yi laamu Dumbuya ngun ko gasay ngu. On yi ɲande laamu Dumbuya ngun gasi, onon on alaa e accude hay ko winndoyoɗon asile politique. Onon on alaa e accude hay ko fuɗɗitoyoɗon fii asile ji mon ɗin. Onon on alaa e accande hoore mooɗon ko yahon suuɗoyoɗon janngo, parce que haray hiɗon anndi ko on bonnuɓe. Onon ko faalaɗon ko sunnugol ko suuɗotoɗon ton. Lagine, hiɗon sunnude Lagine. Occident, hiɗon sunnude kadi ko suuɗotoɗon ton. Parce que si tawii hawri, onon on sikki, on jiiɓiray ni UFDG après, Mamadi Doumbouya haɓɓee ɗoo ɗen, waɗee ko kasfin ma kuulin. Sikkon wondema onon pour vous, on yaltay comme ça, gratuite quoi. Non, vous vous trompez, hein. Vous vous trompez. Ko ɗum non, ɗon non mi faala on anndinde. Détrompez-vous. Détrompez-vous. Si tawii on sikkii wondema on jiiɓay UFDG, après yalton comme ça là, bredouille, sans problème. Non, non, non. Détrompez-vous. Onon jiiɓuɓe UFDG ɓen fop. Onon dariiɓe, walliti CNRD fii jiiɓugol UFDG fow, wallahi on wattataa wa ɗum. On wattata. Ɲande laamu Mamadi Doumbouya ngun gasi wo, onon on fop on wattata. Parce que foutaise ji ɗi wonɗen, bewre ko wonɗon men hollude kon fewndo ɗoo. Bewre ko wonɗon men hollude kon. Lamarana Petit en. Lamarana Petit en, bewre ko wonɗon hollude kon fewndo ɗoo. Onon ɗon sikkude on va vous laisser comme ça. Si tawi hawri UFDG, si tawi laamu Mamadi Doumbouya, on sikkude ko c'est comme ça, après on va vous applaudir quoi. Men yeetike on yon terto UFDG, jokkon laawol mon. Si tawi hiɗon jogii mouvement de prostituée, jokkon mouvement de prostitution mon on, goɗɗo haajaaka e ɗum. Si tawi hawri onon on inni fenaande ɓurani on goonga, meere ɓurani on haqiiqa, jokkee meere mon on, menen men amerdaa on. Mais haɗi tertoɗon men. Kaa ko forcé ko maa wonɗen. Onon hiɗon jogii goɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ni, o nomaama ministre. Haɗi wallitoɗon mo e ministriyaagal makko ngal. Haɗi wallitoɗon mo ɓay kanko beteke himo jonneede mbuuɗi, ɲaamon mbuuɗi ɗin tertoɗon men. Mais est-ce que ɗum ɗoo ko ko woni compliqué? Haɗi wallon Usu Falima, ɲaamon mbuuɗi. Menen men inni on men yiɗaa. Menen men inni on ndimu amen ngun no ɓurani men kon ko jonnata men ɗon ɗen fii yo men waɗu cagayaagal. Menen naa men caga. C'est Usu Falima yo ƴettu mbuuɗi wujjaaɗi. O jonna on. O waɗina on ko haana. Wa si tawi onon on wonaa responsable. Wa si tawi onon on alaa ɓeyngu, on alaa ɓiɓɓe. Wa si tawi onon janngo on yejjiti Mamadi Doumbouya ko haɓɓeteeɗo. Onon on ƴettii ɗum ɗon fof on wattii to on yejjiti sabu miile, sabu projet, sabu mbuuɗi, sabu oto. Onon on yejjiti Mamadi Doumbouya o haɓɓete janngo, ndaaron tawon hannde kadi on alaa hay nokku ko suuɗoɗon. Onon ɗon sikkude menen men accay ɗum. Onon ɗon sikkude menen men jooɗoto han tawa hara ko kaydiiri MATD, gouvernement illégitime, justice corrompue. Onon ɗon sikkude après ko ɓee ɗoo de menen men jooɗoto men inna ɓe suspendii men. Menen ɓe suspendataa men, ɓe waawataa men suspendude. On ɗaɓɓude, on, si tawi ɗon faalaa suspendude, on ɗaɓɓay ko suspendon. On laamu, ngun laamu alaa Lagine. Laamu wawngu suspendude UFDG, ngun ngu alaa Lagine fewndo ɗon. Ngu alaa Lagine. Parce que hay gooto votanaaka. CNRD ko gouvernement illégitime gila le 31 décembre 2024. Ɓe waawataa men suspendude. On faami ko mi inni kon? Min ko mi woni on e wolande ɗoo kon ko réalité, ko gooto suusataa on yewtude kon, ko ɗum mi woni on e yewtude. Onon non, si ɗon faalaa eɓɓe ko eɓɓuɗon woo. Mais ce qui est sûr, min ko mi anndinta on kon. Kala arɗo ko suudu maa taw maa, hara ko ardi ko gere, ko heɓi woo ko kanko ɗaɓɓi. Ko waɗu maa woo kadi ko kanko tooñu maa. Parce que a invitaa mo, a nelanaa mo. Voilà. Onon mouvement de refondateur on fof hay gooto hatonjinaa e mooɗon. Parce que on fof mooɗon ko on caga. Est-ce que vous comprenez ce que je dis? Vous êtes des prostituées. Hay gooto haajaaka e prostituée. Onon on yii goɗɗo no haajaa e prostituée politique. Hombo haajaa e ɗum? Vous êtes des prostituées politiques. Qui a besoin de vous? Onon e jeeɗe ko politique wonɗon waɗde. Wo mouvement de refondateur, c'est réformateur, c'est-à-dire jooni ko hiɗon faalaa formude cagayaaɓe quoi. Ko waɗana on wallita on waɗa cagayaagal. Menen men yiɗaa ɗum. Menen ko men faala, c'est un état de droit. Ko men faala ko parti politique lidéré par un homme d'État avéré comme Cellou Dalein Diallo. Est-ce que on faami? Onon mo yi on ɗon yewta, sa no andi kon caga. Même en vous voyant parler, vous êtes des prostituées. On vous reconnaît par vos paroles. Quand on voit le président de l'UFDG parler, on reconnaît un homme d'État avéré. Voilà. Menen ko ɗum ɗo ɗen, hein? Menen ko ɗum ɗo ɗen, menen men faala. Ko ɗum men woni e landaade. Est-ce que a faami? Menen ko men faala, ko neɗɗo, c'est-à-dire sifa président Cellou Dalein Diallo. Ko menen ko ɗum men faala. Men ɗaɓɓaa goɗɗum ko. Menen non on, hannde, onon wi'ooɓe ko meɗen watti mo Allah, ko haaju mon ton. Onon wi'ɓe meɗen watti mo Allah, menen meɗen anndi kanko, ko parce que himo mérite yo men soutenir mo, ko ɗum waɗi si meɗen soutenir mo. Himo mérite place makko on, ko ɗum waɗi si mo ɗon. Si o méritaano on place ɗon, onon ɗo, onon ɓe yaltuɓe ɗo, ko sabu makko anndira ɗon. Usu Falima innaal ɗo ɗen ko 20 ans o waɗi UFDG si Cellou ari. Usu Falima, na kanko yeeti on Libéria. Wo Cellou ar tawi o waɗi 20 ans ko parti ton. Duuɓi 20 hiɗa e parti goɗɗo anndaama. Cellou a heɓaali taw 20 ans UFDG. Aduna Allah on fof anndi UFDG. To anndaama. Gooto anndaama, gooto anndaa. C'est-à-dire, Cellou ari tun non fof anndi, anndi an e on on eɓɓondirta, hiɗa haɓɓiti o, hiɗa haɓɓiti goɗɗo wowlay, o haɓɓiti o wowlay fii ma. Haa hannde Cellou wowlaali fii ma, gila yaltuɗaa ton. Gila yaltuɗaa ton, haa hannde Cellou yahaali fewti goɗɗo inni waɗee cœurji ɗin hiɓe signalude, parce que ko yimɓe huɗaaɓe quoi. C'est des maudits, ces gens-là. On anndi? C'est des maudits, des prostituées. Ko ɗum waɗi si tawi hawri, toujours, si tawi hawri mi ari, mi accata on, parce que je vous dis la vérité. Je vous dis la vérité. Onon jokkuɓe Usu Falima ɓen fof, ɓe wonɓe monopolisé fewndo par Lamarana Petit, ino organisa ɗon ɗe mouvementji, ɗumaaji. So on ɗayni hoore mon, on ɗayni hoore mon, parce que menen ko menen anndi ko hombo jokkata. Menen anndi hombo jokkata. Mbuuɗi wujjaaɗi, menen feetintaa men. Mbuuɗi wujjaaɗi feetintaa men. Voilà. Menen men wonday e dimu amen ngun, men mayda e dimu amen ngun. So on yigoy président Cellou Dalein, onon ɓe wonɓe signalde ɗo on tampay. Parce que ko eti ɗo wo jama on annda e cagayaagal mon ngal. Ko eti ɗon ɗo wo. Ça, je vous assure. Na ko ɗum mettata on. Ko eti ɗon wo les gens annday on. Parce que fewndo no wayi wa si tawi ɗon ɓorti haa laaɓi. Han? Lanɗo Pulaar, Lanɗo Pulaar hewtiiɗo. Lanɗo Pulaar hewtiiɗo. Attends, je vais voir si vraiment j'arrive à te prendre, Lanɗo Pulaar. Moi, normalement, je prends personne. Mais Lanɗo Pulaar a appelé, anndi non si Lanɗo Pulaar noddi ko ma o ƴette. Ouais. Non, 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 je t'ai pas vu. Mi yi'aali ma, hein? Je t'ai pas vu, wallahi. Je t'ai pas vu. Donc, voilà. Haray ɗa waawi additude kadi, hein. Voilà. Wiimi, voilà, voilà, voilà ici. Je vais profiter pour parler de Lanɗo Pulaar. Mi yii yimɓe buy no yalti no yenna ɗo Lanɗo Pulaar. C'est pas normal. C'est pas normal, c'est pas normal. Voilà, mi ƴettiima, hein. Je vais lancer, hein. Mi yimɓe yalti ɗo no, o ɗo. Eh, Lanɗo Pulaar. Respect, respect. Ko ɓuri lan de ko mi yenni quoi, parce que ɗa anndi vidéo woɓɓe ɓen inna, e o haldidi e CNRD jooɗi. Ouais. Kono non, waɗee cœurji ɗin, acci mi partage mo kanga, bolan nan. Ouais. Waɗee cœurji ɗin, waɗee cœurji ɗin. Voilà, a faami koto? Ouais, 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 ouais. Yimɓe ɓen non, ɓay ɓe yii vidéo ko mi waɗani kon Alhaji en. E fulɓe ɓen. Ɓe watti winndugol ley ton, woy, men anndi, aha, men yiino Simba déjà, men anndino, kanko e CNRD ɓe arrange fii yo ɓe hettu mo. Ɓe winnda ton commentaireji ɗi anndanɗaa hoore ma, mi anndi jaka ko sifa ɓee ɗoo yimɓe woni waddindirgol fulɓe ɓen. Ouais. Sabu naafiqiiɓe no ka leñol men muraadu moƴƴuru. Sa yi pullo laamaaki, haa jooni ko naafiqi ɓen ɗuuɗi ka fulɓe. Fulɓe no heewi naafiqi. Ouais. Parce que si min ni, j'ai arrêté la politique, ɓe duwa lan noddude, ɓe lanndo lan, mais pourquoi Simba? Ouais. Mais ko argol marka, ko ɗon mi anndi ko fulɓe woni waddindirgol fulɓe. Ko fulɓe Naafiqiiɓe goo woni bonnande Fulɓe fii ta ɓe heɓu laamu. E jaka kamɓe, kala wi'uɗo démissionni wo jaka kamɓe ka hoore maɓɓe, kamɓe jaka on tigi ko to fokkiti. Ko honno min mi atakirta fenaande duuɓi guluuji? Mi yiltoo min na kadi mi yaha mi tawta nden fenaande. Haray naa combat goonga mi jokkunoo ka départ. Min naa mi dooñorgal, min ko mi vrai. Ko mi vrai. Mais ko ɓuri sattude ka anna Alla, ko combatana leñol maa ngol, combatana leydi maa ndin, combatana ɗemngal maa ngal, combatana communauté maa on. Tawata kon communauté maa kadi ƴettata yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa, ɓe a hikkinaaɓe hay nokku, ɓe ara ɓe yenna ma kadi quoi. Ɓe yenna mawɓe maa, ɓe aybina ma, ɓe waɗa ma piiji bonɗi ɗin fow. Sabu ko nafata aduna e laahara. Sabu musique. Hara ɓe nootora kamɓe ko ɓe Fulɓe, ko ɓe julɓe, ko ɓe yimɓe kelɗuɓe, ko ɓe combattanɓe, ɓe yiɗi ɓantugol leñol. Ɓe yimɓe, ko ɓe yimɓe yennayɓe lan fow fii musique, ko taafuɓe ɓen e nder Fulɓe ɓen non. Ɓiɗɗo Pullo ko jambariyaagal anndiraa. Naa fii, naa o gantinɗo fii feƴƴi fii almaamiiɓe ɓen ɓe lannino. Mais ɓiɗɗo Pullo combat makko ko jambariyaagal anndiraa. En fait, révolutionnaire yaagal, parce que mawɓe men ɓawɗo c'était des révolutionnaires. Awa yewto ɗen yimɓe men ɓen. Ko kamɓe woni raɗaade jamaa on. Ko kamɓe kadi woni waɗde luttuɓe ɓen janfo en. Ko kamɓe woni janfante. Ko yimɓe janfanteeɓe. Hannde an ɗo hiɗa ɗo, ɗa jooɗi ɗo, ɗa combattande leñol men, ɗa combattande Lagine. Goonga wonɗa combattande na hay Pullo Fuuta tun. Parce que hannde an ko Maninkaajo laamori carte e nder Lagine. Hara ko en fof votani mo. No ɓurani en goɗɗo goo ara inna ko kanko laamoto en nii tun. Ka, on combat jokkuɗa. Jooni non, o combat mo jokkuɗaa ɗo, si tawi ko Fulɓe goo arta kadi, sabu Fulɓe no raɗaa ka leydi, naɓaa nokku goo, ko ɓen non kadi arta yenna ma neene e baaba, wirta ma, waɗa ma piiji kaanuɗi, découragé te waɗugol combatji ɗin. Parce que a innay min, si ko min tun combattanta, mi yahay ka golle am, mi arta. Mi yaha ka golle am, mi arta. Parce que ɗum ɗon ko ɗum woni min combat ngon min tun. Ko yahugol ka golle, golloya, arta. Ko ɗum ɗon ko combat am min tun. Kono non si mi huɓɓini téléphone an on, mi attaque lanɗo, mi attaque ministre jo, mi attaque piiji goo, ko Gine fof mi woni waɗande ɗum ɗon. Parce que en fof alaa mo faalaaka hootugol kammu. Ɗa sikkude ko jooɗiɗen ɗo, kono no ɓurani en nii tun, hara ɓikkun men nawnay ma bureau men ma goɗɗo goo ara en wata se yawde yiya ɓe. Non, non. Ɗa sikkude ɗum no ɓurani en? Non, non, non. Ɓurana en. Non, ko sacrifice molanaaɗo. Voilà, sacrifice molnaaɗo. Kono si hewtii ɗon, a ndaari ko njelo wara, a ndaari ko njelo tampi, a yi'ii si ɗum ɗo waɗaama ko honto leydi men ndin hewtoyta, a taway no jaran ma kadi. Awa ko e on sens min mi haalanta Fulɓe Fuuta ɓen, mais je crois que Fulɓe Gine buy men hawta hakkil. Min hawta hakkil. Kamɓe révolution maɓɓe on no senngiɗi. Ɓe révoltay haa non seulement ɓe démissionnata, ɓe jokka haaju maɓɓe, ɓe révoltay haa jaka hara na ɗum ɗon, kamɓe ɓe ɗaɓɓude nokku goo kadi ka ɓuri ɗum ɗon, ɓe yaara ton kadi. Awa min Amadou Simba, min mi tuutata, mi ñaamita, mi nami rawaandu, min ko mi best Pullo, yette baajo kadi, mi suɗata ɗum personne. Ko ɗum ɗon non waɗi si tawi mi innuma, c'est-à-dire toujours haray no woodi ko gasata yewtude, no woodi ko wata wowlude. Parce que miɗo anndi a tuutata ñanta. Est-ce que tu comprends? Donc c'est ça ko woni l'essentiel kon, ko woni haqiiqa kon, ɗum ɗon on a yaltata e muuɗum. A faami? Hannde, yimɓe buy no jokki CNRD, no sikkude ko politique ɓe woni. Annda ɓe anndaa ɓe fof ɓe woni no caga. Parce que sinaa mbuuɗi ɓe jokkata. Ɓe yiiraali Dumbuya ko ɓe jokkira mo sinaa mbuuɗi. Ɗum ko cagayaagal. Yeeyto to woni. Ko ɓe anndiri mo ko warugol yimɓe. Système machiavélique. Kidnappugol. Autorisa sifa ɗi kidnappingji ɗi ɓe waɗi ɗo Billo Ba en, Foniké Menguè en. Ko ɗum ɓe anndiri Dumbuya. Ko ɓe anndiri Dumbuya, ko sa wowli ko haana ɓe sokete, ma ɓe ware, ma ɓe élimine, sifa no ɓe élimine Sadiba Coulibaly. Ko ɗum ɓe anndiri Dumbuya. C'est-à-dire, ɗi projet ji wonaaɗe waɗeede Lagine ɗo, ɓe inna Dumbuya no golli. Ko Alpha Condé. Fow ino anndi ɗum. Ɓe ƴetta kadi, ɓe ƴetti, excuse-moi, ɓe ƴetti ɗo ɗen, honno wiyantee lani, 5000 milliards. 5000 milliards ɓe réquisitionni ko banque ji. Ɓe inni kamɓe hiɓe gollude. 5000 milliards. Imagine-toi ça. Donc, hannde ko ɗum addi problème de liquidité ko men. Problème moolanaaɗo no arde yeeso ɗo, jamaa on kañum ko il faut hewta ko nder yiitere si ɓe annda. En wowlii haa en ronkii. Goɗɗo waawataa jokkondirde e banndi o heɓa jam janngo. Banndi hiɗen anndi sakkitoode mun nden. Min, Yo Allah dandan feetugol, han goɗɗo innan mi, mi yilto ɓaawo Alhaji Sellu, mi jokka criminel jo. Yo Allah dandan ɗum. Min hannde ko honɗum décourageaynoo lan? Ko honɗum décourageaynoo lan? Mi yiya Alhaji Sellu, mi ndaara, mi tawa vraiment il est découragé du combat. Mi ndaara, mi tawa vraiment kanko tigi, jooni o faalaama e collaborude e CNRD. Min, mi inna waay, mi inna waay, ɗo non, c'est fini, c'est mort. Mais je te le jure, sur tout ce qui me coûte cher, courage mo ɓe jogii on, hay mi jogaaki mo. Mais ko honɗum mi iwtanta Bamba? Mi mayda e maɓɓe. Je meurs avec lui, parce que je veux un homme comme lui. Ko o sifa o ɗo mi faala yo zéro la Guinée. Hinaa jokkoowo intérêt mum personnel. Hannde Sellu Dalen Jallo sino faala, kanko e Dumbuya. Dumbuya neli e makko haa ronki, ko kamɓe sali. Parce que ɓe inni goɗɗo huɗotaako, ronka hunnude. Prêter serment, ronka hunnude, ɓe heɓa ko ɓe yewtida e on. Mais qu'est-ce qu'il va foutre avec lui? Haray hannde kadi ko janfagol jamaa on. Mais ko janfagol jamaa on. Donc, awa yo yimɓe ɓen ardin hakkil. Onon jokkuɓe Dumbuya ɓe fof fii mbuuɗi, anndee wondema fus alanaa on janngo sinaa ninse. Parce que ñande o haɓɓaa wo, haray hannde kadi vous n'avez plus rien à dire dans ce pays. Si ko a yimoowo, anndu carrière ma on arrêti nden ñande. Parce que sinaa ɗum hannde kadi ko Asie yimoyta to en chinois. Na do an ɗum. Ñaamuɓe mbuuɗi ɗin fof, ɓe fof maɓɓe woni pullo, woni soso, woni maninka, woni forestier. Ɓe fof maɓɓe ko yo ɓe anndu jamaa on no renti ɓe. Ɓe fof no renti. Tout le monde, ɓe fof ko ɓe gootum. A faami? Anndi enen, goɗɗo yaanay ɗo mbuuɗi ara ko maninkaajo. Daroɗen yennen mo. Pullo go yaana ton mbuuɗi suuɗen mo. Or ko ƴiiƴam paykoy koy ɓe woni ñaamude. Ɓe fof maɓɓe ko ƴiiƴam paykoy koy ɓe woni yarude la Guinée. Jooni non si mi yalti lan wolde kan goonga an, min mi sikki goonga alaa sera. Goonga duwaaka heɓude sera yo jamaa. Ɗande Alhaji Sellu Dalen si ko Sénégal ɓe wonno arayno ɓe laamino ke neeɓi. Parce que na foofere maɓɓe, na ɗaatere maɓɓe, ko démocratie woni Sénégal. Popularité maɓɓe ko président ɓe wonata. Hay si ko France ɓe wonno, hara ko américain ɓe arayno ɓe laamino ke neeɓi, parce que ko démocratie. Kono non pinkacratie on kadi, ko yo jamaa on anndu goɗɗo ko dolnuɗaa o ka pinkacratie. Si tawi a alaa pinka, ko ma waɗa doy. A faami? Yimɓe men ɓen non jooni ko ɗum ɓe faalaa waɗde. Ɓurɓe ɓen, ko jaasingol Alhaji en, wowla ɓe haalaaji bonɗi, jippina ɓe ka leydi, fii heɓa no yaara nokku goo. Ɓe yejjita, sa jonni Alhaji en ko Dumbuya jogii kon, non seulement kamɓe ɓe fellataa yimɓe ɓe waragoy, ko leydi ndin ɓe gollata haa ndi moƴƴa. Parce que Dumbuya na doole Dumbuya ɗen tun, kanko tun e doole makko ɗen o waata laamaade la Guinée. Kanko tun e force makko e ɓanndu makko ɗum, il ne peut rien. Ko ɓay mo jogiti ko hawtuɗen sooduɗen kon, ɗum ko honɗum? Ko armuji men ɗin, mbuuɗi leydi men ndin. Jooni, si tawi non jooni woni Alhaji Sellu kamɓe ɓe alaa ɗum ɗon, luttuɓe ɓen kamɓe, hiɓe dogude, au lieu que hiɓe ɗaɓɓude solution ko honno piiji ɗin heɓorta, mais ko yo ɓe dogu, ɓe jaasina ɓe, ɓe yaara telen to. Tiwi e ɗum ɗon kadi, ɓe suɓa yimɓe ɓurɓe wawde combattude ɓen. Ɓe ara ɓe jaasina ɓen ɗon, ɓe inna ko ɓe sulaar, ɓe inna ko ɓe bandi, ɓe inna ɓe nafata, ɓe inna ɓe gaynata. Harale kamɓe tigi ɓen wonuɓe wolde ɗum ɗon, ɓe susta huɓɓinde téléphone maɓɓe o wowla enen ko wolten kon, ɓe susta ɗum. Ɓe susata ɗum. Blogueur ɓe goo kadi no la Guinée, ko siɓɓe men ko fulɓe, kono kamɓe ɓe susata wowlugol ko wolten kon, ɓay ko la Guinée ton ɓe woni. Sa wowli ɓe addirana en kamɓe ko combat musique ɓe watta, ma combat honɗum ɗa, ma ɗum ko vidéo ji kirɗuɗi ɓe watta. Or ko leydi men ndin fewndo ndi kirɗa. Leydi men ndin kirɗa. Ɓay koye buy no waali ka berɗe Bambeto ɗo hannde. Sa miijitike moƴƴa, ɓen hiɗen duwa ɓe honorude. Wonɗa Soso, wonɗa Forestier, wonɗa Maninka, wonɗa Pullo, kala ko wonɗa en tant que Guinéenjo, ɓe duwa honorude ɓen ɗon. Sabu ɓen ɗon ko halduno ɗon kon, ɓe yaw haa, kamɓe ɓe yaw haa ɓe jonni wonki kin e ko halduno ɗon kon. Ɓay ɓe yahi haa ɓe jonni wonki maɓɓe kin e ko halduno ɗon kon. Ta trahisu ɓen ɗon. Hay si a acci combat ma on, ta yaw wonda e yimɓe warayɓe ɓe ɓen. Mais kono yimɓe men ɓen, goɗɗum no ɓurani ɓe goɗɗo. Anndi Pullo Fuuta no himmi. Min ko e ngal non mi anndi ɗum. Pullo Fuuta no himmi koy, Pullo Fuuta ko goɗɗum ɓurani mo goɗɗo. Goɗɗum no ɓurani mo goɗɗo. De ko hendike goɗɗum tun o yejjiti goɗɗo on. Awa ko ɗum woni lan décourageude. E kadi, a waɗay ɗo combat, waɗa ɗo combat piiji 100 moƴƴi. A waɗay tun gootum bonuku. Ma ɗum falja de wotere pet. Ɓe yejjita ko moƴƴi ko waɗɗa kon fof ka ley naange, ɓe asar, ɓe ƴetta kun ɗon. Hara non min ko goɗɗo, min hande goɗɗo yedda, min koy ɓe na fii islam ɓe won lan yennude, na fii karamokoojo ɓe won lan yennude. Wonaa kadi fii ko nafata Fuuta Jalon ɓe woni lan yennude. Ko ko nafata leydi goo, wi'eteendi Tanzanie, ko fii ɗun ɓe woni lan yennirde. Naa fii an goy. Naa fii Pullo Fuuta, naa fii goɗɗo goo. Awa min mi yetto huunde wootere. Kala wi'aaɗo looto, ko fii yaa laaɓu. Kala mo ɓe wi'i saƴƴo, ko fii taa luuɓu ɓe jooɗoduɗaa ɓen. Yimɓe ɓen no duwaa heɓude hakkil. Yimɓe men ɓen, ko yimɓe yarayɓe émotion ji. Yarayɓe émotion. Kamɓe, hay si ko fenaande ɓe jogitii, hara ko fenaande. Sa inni ɓe, "He ko an kon ko jogiɗaa ɗon naa fenaande, ar ɗoo hino ɗoo goonga kan mi jonna ma." Ɓe innete, "Non, non, non, ko jogitiɗaa ko wonaa goonga, ko fenaande." Kamɓe ko ɓe anndi kon tun woni goonga. Ɓe inno wo si goɗɗo faaɗii hoore, o sikkay aduna on ka gite makko ɗon hatti. Annda hara aduna on no yaaji, no yeeso, horizon on no yeeso to. Yimɓe men ɓen no duwaa wattande illa muraadu moƴƴuru, tentini enen Fulɓe ɓen. Ɗen duwaa ɗuytude janfondiro enen Fulɓe ɓen. Ɗen duwaa wonde yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa, ɗen duwaa janngude hay daayira huɗa janfotooɓe ɓen. Ɗen duwaa taweede kadi e warayɓe janfotooɓe Fulɓe kadi. Min ko goonga goy mi wolta mo fiiɗaa goonga o jaɓata. Parce que ɗa anndi piiji ko si gooto yagginaama ɗoo hannde, ɗiɗo yagginaama hannde, hakkunde ngal la janfa wattata aduna. Kono si tawii a janfike ko a kellanteeɗo, si tawii a waɗii bone ko a kellanteeɗo, si tawii wonii an ko fenaande jokkuɗaa ko a kellanteeɗo, yimɓe ɓen heɓay envie waɗugol penaande. Hara en tuttiino ka himpaare nun gila aranun nun, haray no naa ɗoo fewndi ɗen. Se wanno asora amora gila aranun nun, haray no naa ɗoo fewndi ɗen. Kono faydi ko naafigi ɓen ɓura hooleede vrai ɓen. E kadi wowlayɓe goonga ɓen teddinaaka ka leñol men. Ko yewtayɓe sama kala ɓen ɓura towneede. Ɗin mi yiɗaali ɗin piiji ɗon. Donc non woniri, parce que a yi'ay goɗɗo no fuɗɗo traître yaagal, iwa ko goonga. Par exemple, a yi'ay iwo UFDG, inna no arde CNRD, yaltita e kene, yimɓe ɓen annda oo ɗoo ɗen o yehi CNRD. Jooni hiya, yimɓe ɓen woɓɓe no ara e maako privé ma, hara ɓe inna no terte mo. So wowlaali e fuy terte mo. O janfike en. O janfike leydi ndin fow. O bonni hakkille sukaaɓe avenir on. Parce que o anndini sukaaɓe ɓen ko cagayaagal waɗetee, hinaa politique. Jooni naa yaa wowlu. Donc, c'est-à-dire enen, yimɓe men ɓen, hiɓe tappa ko nder ngaandi. A faami? Goɗɗo wano Sellu Balde no ɓe iwri UFDG ni, ɓe yaari ko ɗuma to ɗen. Ko jamaa on leydi ndi fow duwa wowlude. Parce que c'est pas de bons exemples. Parce que ɓe jiiɓi hakkille fayɓe ɓen. Anndi? Donc, hi hannde kadi, ɓen ɗon on fow hannde kadi ko duwaaɓe supprimeede sur la scène politique. Parce que nafataa leydi ndin, ɓe jokki makanera kaake en. C'est pas bon, c'est pas de bons exemples. C'est-à-dire, ɓe alaa principe, ɓe alaa dignité, ɓe alaa éthique, ɓe alaa conviction, ɓe alaa engagement politique, ko cagayaagal ɓe mari. Parce que ko ɗum ɗoo woni cagayaagal. Ɓee ɗoo ɗen fow non ko duwaaɓe effaceede sur la scène politique. Et puis gooto duwaaka wiide wata wowle, wata wowle fii maɓɓe. No duwaa wowleede fii anndingol la nouvelle génération e fewndiiɓe ɓen wondema ɗum waɗetaake. Iwgol UFDG yaa RPG ko cagayaagal. Iwgol RPG ara UFDG ko cagayaagal, na politique. On ne peut pas quitter de la gauche, venir vers la droite en politique. C'est pas possible. Qu'est-ce qu'on peut faire? On peut faire une coalition. Hara fewndo ɗon ɗum no arrange en, waɗen. Sifa fewndo force vive ni, ɗum c'est normal. Mais ɗum ɗon na politique non, ko coalition fii hettugol leydi ndin. Parce que leydi no ƴetta en otage. Ça c'est, ɗum ɗon min miɗo faami ɗum ɗon. Mais kono wi'ugol wondema jooni mi UFDG, mi yehi RPG. Non, non, non. Itti non e sikke iwgol UFDG inna no yawde CNRD. CNRD ko parti politique. Donc, non, ça veut dire que déjà CNRD, avant tout, d'abord, CNRD doit ka tawteede, parce que ɗan ko fiyon nun. Gogo, ils sont pas légal. Ɗiɗi, ɗiɗi, na parti politique. Tati, tati, na goɗɗo, c'est pas, ɓe agréyaka kadi, goɗɗo annda ɗum. Ɗimmun ɗum kadi, ɓe tam nayaɓun ɗum. Ɓe laamiiɓe CNRD fof, gooto waɗano déclaration de bien fewndo ɓe jooɗii ka laamu. En anndaa ko jelu ɓe joginoo, ko ɗum waɗi ɓe waawi wujjude ɗo haa faɓɓi janngo, en anndataa ko jelu ɓe joginoo, ko jelu ɓe heɓi. Leydi men ndin, on est mal barré. Mi yi'ay ɓe ƴetta ɗo mbuuɗi okka artiste ɓe. Ɗin mbuuɗi ɗi ɓe okkata artiste ɓe ɓen, ɗin ɓe duwa ɗi injectude fii yo musique guinéen on yaaru yeeso, hara na artiste jo ɓe ƴetta ɓe jonna mbuuɗi ɗin. Ɓe duwa ɓe, en fait, ɓe duwa, en fait, culture on fii mawningol mo, na artiste jon jonnata mbuuɗi. Artiste jo jonnataake mbuuɗi, ça ne se doit pas. Ɗum ko ɗaɓɓirɗum toɓɓe non. Ko ƴettugol, anndi ko ɗum ɓe waɗirta ɗum, ko wujjugol yimɓe ɓaawo, iwtirɓe ɓaawo artiste jo on. Ko ɗum ɓe waɗirta ɗum, ko ɗum ɓe ƴettanta mbuuɗi ɓe jonna artiste jo. Ɗin mbuuɗi ko duwaaɗi gollitireede ka côté culture. En fait, si arène ji alaa, ɗi waɗee. Si stade ji alaa, waɗee. Si piiji goo alaa, waɗee. Ɗi injecté ɗin piiji, mais ƴettugol mbuuɗi, somme, jonna artiste jo. acca yimɓe nawnuɓe no waali e hôpitauji, ma ɗum ronka e waɗgol dispensaire ji ma piiji goo, ɗin piiji ɗo min mi wonana ɗin piiji mawɗo. Hara non ko min tigi min, min tigi hara hannde CNRD noddi lan, ɓen lan Simba, viens, on va te donner 200 000 dollars, ma 1 million de dollars. Mi wuurin ma e ɓarki ɓiɗɗo an on Kajjatu. Si mi waɗi ni, mi nani 1 million de dollars, si mi yeƴƴitike, mi annditi peuple on ɓaawo. Mi annditi ɓay koy wara koy koy. Si ɓe reenaaki ko merde min nata ɓe. Na fere non mi jaɓa. Awa min, mi tawa ɗum, mi ne'iraaka non. Menen na men yimɓe, yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, men combatay e ɗum ɗo, men na ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni goonga, men yilto ɗo janngo, men yaato, men nano ko to woni goonga, ɗo wonaa goonga, min mi waɗataa ɗum. E kadi lan huti kala waɗoowo ɗin piiji. Hannde yimɓe ɓen ko goɗɗum ɓe jokki, ɓe yiɗaa goɗɗo. Hay Dumbuya goy, ɓe yiɗaa Dumbuya goy, parce que yiɗuɓe Dumbuya ɓen fof koy ko haalanta mo. Dumbuya, a waɗii golle maa ɗen. Yahu, tu fais 2 ans d'études ou 5 ans d'études, élection ji waɗoye, d'office sa ari, si goɗɗo laamike, d'office sa artoy ko a laamoto. Tu es jeune, tu as 45 ans, ma 46 ans. A faami? Mais beru yimɓe wonɓe maɗɗaade ɓaawo makko ɓen, sago maɓɓe ko ɓe luttu ɗon, ɓe wonda e makko ɗon, ɓe wonda e makko ɗon, ɓe waɗa boneeji ɗin mo be, parce que na Dumbuya doit okkude yimɓe ɓen. Parce que ɓe reeni hay fuu yo annda. Hiɓe reeni hay fuu yo annda. Donc, ɓe waaway waɗde ko ɓe faala. Gine no yurmi, Gine no yurma. Non, c'est ça. Hiɓe reeni ko nagge. Donc, ça veut dire que ɓe waɗay ko ɓe faala o. Est-ce que tu vois? Maintenant, ce qui est malheureux, c'est que yimɓe ɓen, Guinéen ɓe ɓen, peuple on, en alaa yimɓe jogiiɓe vision, yimɓe jogiiɓe faamu politique. Ɓen, enen en anndaa ɗum. Parce que a nanay mi innuma, a nanay mi innuma, partout ko tumbondira, hay si juulide no udditeede, ɓe profita, ɓe waɗa ɗon ɗen kadi cérémonie politique, ɓe ukka nder ton politique. Hara ko juulirde. Kadi kamɓe hiɓe waɗde récupération ji partout, ɓe sikkude ko e politique ɓe woni. Ko seede ko cagayaagal ɓe woni. Kala ko ɓe yi'i tembungal no waɗi, ɓe arde ɓe jooɗo ɗon ɗen, ɓe wola kadi ɗon ɗen, ko honno Dumbuya wallitorte. Kadi toujours ɓe ndaaray no ɓe Koto a yila min Amadou Simba omo yetani koto. Ɓe imamɓe Lagine fof fewndo wonɓe ton, lan yiɗi ɓe fof, lan teddini ɓe, goɗɗo mankata imamjo respect. Mais on imamjo alaa ton wawɗo lan julnude min Amadou Simba. Andi ko sabu ɗum? Parce que mi yaali imamjo no waɗi ɗon kutuba yewti goonga. Haa hannde mi yaali imamjo personne, imamɓe ɓen fof Lagine, min ɓen gooto wata lan julnude en tant que ko Dumbuya laami. Parce que ɓe fof ko ngeenaari ɓe woni ñaamude. Min ñaamoowo ngeenaari wata lan julnude. Wonndiranen goonga, ko ngeenaari ɓe woni ñaamude. Anndi ko goongaaji anndi muusata fulɓe ɓe. Min la mari goongaaji, si fuɗɗi kadi yewtude mi hulata personne. Kono goɗɗo ñaamoowo mbuuɗi warɗo yimɓe, innata kañum wonta yeeso an julnalan mi jaɓa. Ko honno goɗɗo warirta yimɓe, o ɗaɓana goɗɗo mbuuɗi, on du'ano warɗo yimɓe on, an ara iwtira ɓaawo on ɗon, inna ko on ɗon julnata ma. Ko heeferaaɓe tun woni kon, ko heeferaaɓe tun woni julnugol Lagine ni actuellement. Ko heeferaaɓe tun woni julnugol ka leydi men. Heeferaaɓe non vrai, ko se maayi anndon ko heeferaaɓe. Parce que ko keefeero tun yi'ata goonga kan, fen acca ɗon goonga kan, yaa jokka goɗɗum ngo. Min goongaaji anndi nanndaa e goongaaji jamaa. Min ko goonga wondi men. Ko kan goonga woni ɓe yiɗa. Julnayɓe Lagine ɓen fof actuellement ko heeferaaɓe. Sinaa ɗum on tigi no duwa immaade, yalta, inna e vraiment, hay si ɓe wolta fii Dumbuya maa goɗɗum goo, si lanɗo addii mbuuɗi, wii ɓe, ɓe inna, non, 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 moƴƴin juulirde nden, menen men faalaaka mbuuɗi, maa ɗum waɗu ɗum ɗoo, menen men faalaaka mbuuɗi. Fii taɓe, en fait, yo aljanna ɓuran ɓe aduna. Aduna ko koɗu, ko laahara daakita, e hanki tun lan wowla ɗum. Yo aljanna ɓuran ɓe aduna. Sabu na aduna ɗoo ko éphémère, balɗe seeɗa tun. La plupart kadi ko mawɓe fokkituɓe maayugol tun woni ñaamude ɗin mbuuɗi. Fokkituɓe maayugol tun. Lanɗo Pulaar, no woodi ko information mo mi hendi hannde kadi. Min mo mi tawi vraiment no yurmi kadi quoi. Anndi, CNRD on ko organise no Mamou. Mois d'avril, ko mois d'avril non ka ko Yejjiti ko ñaaki ngi, ko ñaaki ngi golli ko ñaaki ɗin memmini Mamou. Hiɗa anndi ko ɓe waɗuno tummbondiral maɓɓe ngal ɗon ko Maison des Jeunes. Ko ɓe tummbondirno ɗon artiste ɓe ɓen tout ça. Mi sikku ko Maison des Jeunes. Maison des Jeunes Mamou on no là-bas, c'est bien fait. Maintenant, pour que ɓe waawu waɗde ton activité maɓɓe on, ɓe liɓuno mur clôture on. Ils ont fait tomber le mur. Ɗum ko Bassir Bari, Bassir Diallo, le ministre de la sécurité. Ko Bassir arno liɓi mur on. Donc, c'était ɓe liɓu pour des raisons de sécurité. Ok. Ɓe inni wondema, jooni haray ko honno wiyete lanni, ko si tawi ɗuma on lanni, ɓe ɗumanno. Si tawi ɗuma on lanni, ɓe watta kadi mur on, quoi, clôture on. Ɓe gayni activité maɓɓe, ɓe gayni propagande maɓɓe on, démagogie maɓɓe on, ɓe gayni han jooni mur on wattaaka. C'est-à-dire, aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Hannde paykoy woɓɓe no yewde ton ɗen, ko ton ɓe fiimata ko boni. Woɓɓe no ton ɗen hannde ko ton feroto poubelle. Hannde otooje goo ko nder ton rewata, feƴƴa. C'est-à-dire, maison des jeunes on Mamou boni. Ɓe watti ɗon jooni ka bugorte poubelle quoi. C'est-à-dire, ko information on, ko radio Bolivar FM mi hendi mo. Min numa miɗo e jentito ni, mi waɗana ɓe sa publicité quoi. Parce que c'est vrai. Har lan waali ni, mi nacci mi jentito ɗo information ko feƴƴata Fuuta. Mi wanni tun mi nani ɓe wowla fii maison des jeunes on Mamou. Jaka mur on ko fusano kon haa jooni. Effectivement, banni fusano. Parce que ɗin ñaaki memminino ɗon nden ñande, si on mur ɗon ittanooka, en anndaa ko jelo maayayno ɗon. Nden ñande yimɓe buy maayayno ɗon. Donc, mur on ko ittanoo kon, c'était bien. Maintenant, ko honɗum wonnoo kadi normal? Ko si ɓe gayni propagande maɓɓe on, ɓe ara ɓe ferma kadi, ɓe acca no ɓe wonno taw, no ɓe tawrunoo non. Mais Bassir Diallo en yehi no jokkiti golleeji mum. CNRD yehi no jokkiti golleeji mum. Ko ɗum anndirta jokkuɗo ɓe wo ko perduɗo. C'est-à-dire, kala ko huuwondirɗaa e maɓɓe, ko kamɓe si tawii tun hawri a addanii ɓe jamaa on, ɓe heɓii image mo ɓe faalaa on, on waynondiri. Hannde kadi an sa ñaamay, si ɓiɗɗo ma ñaamay, si ɓiɗɗo ma janngay, si ɓiɗɗo ma ñawndoto, avenir famille ma, avenir ma, ça c'est pas le problème. Voici le régime que nous avons. Si tawii non onon Gineeɓe ɓen, onon on faamaali ɗum ɗo. Jooni ƴettee exemple ko ko feƴƴi Mamou ɗo. Ɓe liɓa maadi clôture on fii haaju maɓɓe. Ɓe gayna, ɓe accida on e problème mon. Hannde kadi on alaa maison des jeunes. Parce que si on yehi, mi innuma wo, ko sa yehi a hiyani hoore ma, hay sa yehi, tu n'auras même pas de mot à dire. Tellement que c'est désastreux. Hey, Gineeɓe ɓen, koto, ay Gineeɓe ɓen, si no marno hakkil, hara ɓe uddituno gite hoore maɓɓe ɗen moƴƴa, ɓe anndi CNRD sustano yawde hay région gooto. Parce que ko si yimɓe ɓen nootike ma, ara, kono Ginenjo no weela haa feƴƴiti. Ginenjo no weela, et puis dignité no mankani en. En alaa dignité. Wallahi. Neɗɗo si o alaa dignité, ko jogiiɗo o jokkata. Neɗɗo ko maa o annda ko o faalaa, o heɓa dignité. Hannde sa yii enen hiɗen woni ɗoo ni, ko enen Fulɓe, ko feccere Fulɓe ɓen fof, hannde sa yii Dumbuya heɓi doole. Ko Fulɓe ɓen joɗɗini mo ɗon. Ɓe inna kadi ɓe faalaa laamu. Maninka ɓen, hino ɓe tu. Wondunooɓe Alpha Condé ɓen fof haccaaka e makko sina naafigi ɓen. Soosooɓe, wo Damaro kon to woni, Damaro il est là toujours. Wonno o boyjo wonɗo Amérique kadi, Benito. Et pourtant Benito innata ko ɓe siɓɓe. Benito il est toujours à sa position ka. Voilà, ɓe fof. Voilà, donc enen Mamoudou Silla, Pitaka, Benito, Damaro. C'est-à-dire, ɓe meeɗa buusude ko ɓe woni ɗon. C'est-à-dire, anndirtan ko jooɗiiɗo waɗi deux mandats, forci troisième mandat, ko on waɗa coup d'état, kamɓe haa jooni ɓe waali o. Ko ɗum waɗi min ñande si mi waɗuno vidéo, mi inni, ɓee ɗoo mi weltanike ɓe. Parce que au moins ɓe anndini jamaa on kamɓe ko e politique ɓe wonno. Ina e prostitution. Awa mo ɓe jokkunoo on, o waɗaama coup d'état, o alaa e laamu ngun. Haa jooni ɓe inni ko kanko ɓe maydata. Onon hiɗon jooɗii ɗoo ɗen, ko onon ɓee wonɓe wiide ɗoo ko il faut jooni mouvement de réformateur, mi anndaa ko CERAG, mi anndaa ko honɗum, jooni ko yo Sellu accitu place on, goɗɗo goo waɗa ɗoo. Hara ko Usu Falima, wonɗo porte-parole du gouvernement sanguinaire, criminel, ko on ɓe faalaa yo ar ardo parti on. O ardo parti on mbo? O ardo parti on mbo? O ardo UFDG. Ko kanko woni on mbo taw. Min mi anndaa on ngo, min on ko mi anndi mo ko en tant que apprentijo Alhaji en. Min mi anndaa on moƴƴa. Mais jooni non o yawno Libéria, o inni wo, o yawno Libéria, o inni wo kanko Alhaji Sellu ko ara, wo min Alhaji Sellu ko arata UFDG. Hari mi heɓi ɗon 20 ans. CNRD ɓe fof ko manipulateur, ɓe nani ko teddungal e ma, ko kaalsi ɓe woni gollirde manipulation, c'est juste ça. Ɗi projet ji ɗi ɓe woni waɗde ɗo fof ko projet ji wonnooɗi ɗo gila arano. A faami? Kala ko ɓe wonno waɗi waɗde ɗo, ɗum ɗo, ko ɗum wonno ɗo. En fait, ɓe accuno ɗon Alpha Condé, so waɗi troisième mandat, harayno haa jonni ko ɗum ɗo o waɗi, ko ko ɓe woni waɗde ɗo. Ouais. Ɗo. Paykun Gomba, il y a quelqu'un là, Paykun Gomba qui veut intervenir, mais là, vraiment, j'ai pas de temps parce que, voilà. Là, voilà. Donc, min tigi ko to mi jippoto ni, mi accitama, mi arno tun, parce que si mi yiima ni, rassuray lan seeɗa, quoi, rassuray lan. Ouais. Et ça me rend bien, et puis kadi lan anndi an ko a tagaɗo mo anndanɗaa hoore ma, ɗa anndi lan, et puis, Si mi yii ma ni, si mi ari, way wasi, voilà, je me sens pas seul, quoi. Ko ɗum ƴawni lan hoore ɗo, quoi. Non, tu n'es pas seul. Vidéo ma on kadi mi partage mo. Ko ɗum mi anndini yimɓe ɓen, a wata accudude politique on, parce que ko poltron ɓe ɓen hendoto terrain on, c'est pas bon. Parce que anndi, ko ɗum jogiɗen hannde, c'est des poltrons, des prostituées, ko ɗum jogiɗen. Si tawi non annduɓe fii politique ɓen, jokkuɓe fii politique ɓen, jokkuɓe haqiiqa ɓen ɗon ɓe inni ɓe accidii ɓe ɗum, haray boni hannde kadi ko heddinoo ko gasaynoo moƴƴude ñannde goo janngo kon, ɗum ɗon fof ñolay. Haray c'est fini. Donc, il faut no wiirɗaa ɗo ɗen ni, sa yiilante rassuré. Woɓɓe goo kadi si yiima ko non rassurorta. Est-ce que tu comprends? Donc, c'est comme ça, il faut pas abandonner. Il faut aller jusqu'au, min ko mi accata haa balɗe ɗo feƴƴa, parce que je sais que tu es blessé dans ton âme. Min hannde ko yewtuɗen bimbi, c'est ce que j'ai compris. Tu étais vraiment blessé dans, min taari, mi tawi fewndo, je ne peux pas te consoler. Parce que ça fait mal. Min tigi hatno muusude lan ko wonɗaa lan wolande ɗon kon. Parce que yimɓe ɓen yejjitay ko moƴƴi kon fow, ɓe ƴetta erreur um gootum, ɓe ƴetta ɗum ɗon nden, ɓe ƴetta, ɓe yaajina ɗum ɗon ɓuri ko moƴƴinɗaa kon fow. Tu vois, non? Alors que ɓe yejjita ko a être humain. Honɗum woni pour min ko honɗum mi weltoran ma? Ina piiji ɗin fow mi welti ko waɗata kon. Mais ko ɓuri wonde important ko mi weltoran ma. Ndimu maa ngun ɗa jogii ngu. Est-ce que tu comprends? C'est-à-dire ko dirijata yimɓe ɓen ton, ko ko moƴƴani jamaa on ton. Mais c'est ça qui est important. Ko ɗum ɗo yimɓe ɓen duwa ndaarude. Ah ouais. Hara na ƴettugol ko fuyanteyaagal ngal ƴetta ɗum hikkina yeeso. Haqiiqa on ɓe ƴetta ɓe waɗa to meere. On reena ko e régime meere wonɗen. Haray on jokki ɓe huɗaaɓe Allah. Acci ton haqiiqa on jokkon meere. C'est pas bon. Min ko ɗum waɗi si mi innuma, tu ne peux pas abandonner le terrain politique. Mais inchallah Rabbi en yewtoyay ɗum ɗon. En yewtoyay ɗum ɗon. D'accord, koto. D'accord. Donc, mi accitiima, lan weltii moƴƴa, mi acca ma yaa waɗa ko watta kon. Mi anndina yimɓe ɓen ɗo kadi. Ɓe wonuɓe lan yennude koto. Yo ɓe kontin yennugol lan. Yo ɓe anndu ko hoore maɓɓe e yewtotooɗo ɓe ko moƴƴi e maɓɓe e ko nafata ɓe, ko on ɓe woni yennude. Ko tagaaɗo mo anndanɗaa hoore maa, o alanaa goonga sera. Hannde, hannde ko wi'ɗaa kon, hay ko Alaa Jeŋ yawnoo tawti ton CNRD. Mi yaltani waɗa vidéo wona contre maɓɓe. Ouais, bien sûr. Hara ko kamɓe yehi ton, mi waɗa vidéo wona contre maɓɓe. Mi attaque ɓe kadi yeeso tout le monde, fow yi'a. Bien sûr, bien sûr. Parce que haray ɓe waɗi ko ɓe yeddunoo kon. Ouais. Jooni awa yo yimɓe ɓen wattan illa muraadu moƴƴuru. Ko artiste jo hombo guinéenjo hannde, hannde CNRD ɓuri faaleede, hara ɓe jonnay mo mbuuɗi? Wa Jani Alpha no woodi? Oh, ouais. Est-ce que Jani Alpha no yaha ton suuɗo ƴetta mbuuɗi? Non, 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 non. O watta ɗum ka? Ouais, ouais. Ko fii ɗum hatta o waɗa ɗum. Ko fii mo anndi ɗin mbuuɗi ɗi o woni ñaamude ɗon, so o ñaamii ɗi, haray vraiment paykoy buy maayunoo koy, o décevi ɓe quoi, na wuuruɓe ɓen. Min na fii wuuruɓe ɓen. Haray o woni traître jo. Haray o woni lâche jo quoi, tu vois. Ko fii on ɗum jari, ko fii on ɗum Hezbo Rap, hino ɓe Guinée ɗon. Ko fii on ɗum Hezbo Rap ɓe yahata ɓe ƴetta mbuuɗi. Ko fii on ɗum ɓe yahata ɓe ƴetta mbuuɗi ka laamu. Hay fii leggal maɓɓe ngal ta soppu leggal. Non, miɗo weltanii ɓe. Wallahi miɗo weltanii ɓe. Wallahi miɗo weltanii ɓe. Awa min ɓe mi supportata ɓen. Ko ɓiɓɓe worɓe tigi mi supportata min. Min Simba. Ko vrai ɓiɓɓe worɓe mi supportata. Mi añaa hay gooto. Kono si mo waɗi ko moƴƴi mi wowlay, mo waɗi ko boni mi wowlay. Goonga kan no moƴƴi toujours. Si tawi ko sabu goonga goɗɗo yennirta lan. Et puis, woy ko a beppeeri, ko a bulawu, ko a nii e nii. Ko hombo ɓuri wonde beppeeri wonɗo bonnande fulɓe ɓen on? On no woodi? Bo wonɗo bonnande Lagine on. Wonɗo beppeeri ɓuri on, tagaaɗo mo anndanɗaa hoore maa ko yaa molto. En fait, wujja, en fait, ñaama lakkere yimɓe fow quoi. Ça, c'est pas bien ça. Moi, je suis pas d'accord avec ça. Wallahi. Hari ko ɗum ɗo addunoo lan ɗo, si mi wowli ga haala ka welaali goɗɗo, ko yon tigi accanan. Mi arta ɗo fii Sonko maa goɗɗum goo. Ko ɓay mi grand jo an on no waɗde vidéo makko, min attends, je vais venir près de mon grand et je vais m'exprimer. Mi anndina jamaa on min Amadou Simba, naa mi tuuta ñaamita. Ouais. Min, si mi innima ngiiru ko ciifi ɗin. Wallahi. Kala mo mi inni ngiiru ko ciifi ɗin, ɗum ko hombo tigi de. Mi changeata kadi. Hay ko ɗum, mi weltanima muraadu moƴƴuru. E mi heɓi moral seeɗa, par fuɗɗi kettugol moral an on. Inchallah. Merci beaucoup. Merci, merci. Merci, mon frère. On est ensemble. Merci. Original. Wallahi. Non, mais c'est ça, Simba ko original. Wallahi. Jooni haray, voilà, mon frère Paykun Gomba, haray, je suis désolé. Après, je pense que ça sera pour la prochaine fois parce que live on juuti, je dois partir. Haray, on fof moɗon on weltanaama waɗuɓe cœurji ɗin. Voilà, haray, inchallah Rabbi, à très bientôt. Le combat continue jusqu'à la victoire finale. Voilà, merci.